Dwi'n credu bod cartre rhywle lle bynnag bod gan rhywun ei cysylltu â dynol unwaith ti'n ymwreiddio mewn lle, mae'r lle na'n dod yn gartre. Does un man yn debyg i Adra, medda nhw dda fi. Benjamin L. Gwyn ydw i. Dwi'n dod o Dre Hughes yn Hexas yn yr reiddiol a dwi'n astudio'r Gymraeg yma ym Mangor. Dwi wedi byw Hasadina yn Hexas. Dwi wedi byw yn Dre Hughes ei hun. Dwi wedi symud i Washington State, California, Chicago. Nôl i California, yn Orleans Newydd a Virginia, Ohio. Dwi wedi byw yn Portland, Oregon, Washington DC. Mi oeddwn ni yn chwilio am fy hun, really. Mi oeddwn yn ifanc. Mi oeddwn yn... beth ydy'r gair yn confused. O'n i'n wedi drysu. Fel dyn hoyw sy'n dod o Texas. Dwi wedi ceisio dianc rhag ymwybodaeth. Ignorance, yeah. Mi oeddwn i'n ddigartre weithiau pan oeddwn i'n crwydro. O'n i'n cysgu mewn llyfrgell yn Chicago a dwi wedi darllen llyfr am hanes Cymru ac dwi wedi cael fy ysbrydoli, wow, mi oedd y pobl ma wedi... Mae'r Cymru wedi brwydro am mor hir yn erbyn gelynion, mor niferus. Mi oedd yn ysbrydolaeth yn o'n i'n dweud, wel, pam ydw i'n gwastraffu fy mywyd bod yn bom, really, so... Ac wedyn dwi wedi dod o hyd o'r ffaith, mae ganddyn nhw iaith eu hunan, ac o'n i'n dweud, wel, dwi'n da gyda ieithoedd a y iaith o le dwi'n mwynhau y peth na, so... Dwi wedi penderfynu dechrau dysgu fy hun i Gymraeg, a wedyn o'n i'n ystyried, wel, gallai wneud hyn fel rhyw fath o eirfa a ddod yn athro a dysgu pobl Gymraeg rhyw ddydd. Pa ffordd bynnag y bydd hynny, dwi ddim gwybod, ond dyna beth. Ydy hynny'n ateb y cwestiwn? Dwi'n magu cyfeillgarwch yma, dwi'n magu enaid. Ar hyn o bryd, Gwynedd yw'r lle yn y byd sy'n mae gen i mwyaf wedi fel... Mae gen i'r mwyaf... Mae gen i'r... Dyma fo awliaeth. Mae gen i... Mae gen i fwy o gysylltiadau yma yn Gwynedd na gen lle arall. Felly mae Gwynedd wedi troi yn gartre i mi oherwydd hynny. Mae lle o'r enw Roman Camp ac mae uwch ben Clodwig. There is a town in North Ontario, medda Neil Young yn ei gael. Ac o'r fan na mi allai di weld eryri i gyd y mynyddoedd rhwng Dyffryn Berys, yr holl ffordd o dan y gan, o dan y Carnedda i Landudno ar y fennau tu hwnt i ti. Ac dwi'n mynd yno mwyn gweld y prydferthwch a gweld, dwi wedi brwydro am flynyddoedd i ddod ma ac mae'r olygfa wych hon yn werth e. Take me home, country. Hefyd, dwi hoffi y llyfrgell yn y prif adeilad uwch ben y Shankland, y llyfrgell Cymraeg. Mae mor Harry Potteraidd, mae'r prenwaith troellog arddurnedig mor rhaenus. Medda nhw dda fi. A dwi'n eistedd na gyda'r silffoedd anferthol hyn oherwydd mae'n fel hafnau o lyfrau. Debyg iawn.
chdi. Yn America, pan oedd yn eisiau mond un lyfr Cymraeg, un llyfr Cymraeg, wrth rhaid i mi archebu y peth ar y lain ac aros weithio wythnosau mwyn gael un llyfr Cymraeg. Ac yn y llyfrgell na, mae gen i filoedd ohonyn nhw. Hefyd, dwi'n hoffi y glob, Tafarn y Glob, oherwydd ar ôl i mi fynd yno ers blwyddyn a hanner a mwy, dwi'n nabod y pobl yn y dafarn. Drwy'r nos yn rhag, dwi di dawnsio ar fynydd hefo ffrindiau newydd a deffro ar awyren. Mae pobl yn fy nghroesawu mewn. Dwi'n siarad â pobl yno, dwi'n siarad yn Gymraeg mwy efo i fod amser, dwi'n siarad yn Saesneg hefyd. Mae gen i ffrindiau yno. Os dwi eisiau cymdeithasu, mi allai fynd i Tafarn y Glob. Does un man yn debyg i Adra, na ond mae Adra'n debyg iawn i chdi. Dwi'n Decsanwr, dwi'n dod o Texas. Bydd hynny yn rhan o fy nghalon lle bynnag dwi'n mynd, ond mae wedi bod top mawr o amser ers i mi fyw yn Texas. A dwi wedi dechrau bwrygreiddio yng Nghymru. Mae Gwynedd yn arbennig i mi oherwydd dwi wedi rhoi gymaint o ymdrech i gyrraedd Gwynedd. Mae pobl wedi sylwi na, ac oherwydd na, mae pobl wedi fy nghyfledio a dod â fi mewn, ac bydda hynny'n anodd i'w gadael, ac oherwydd hynny mae'n gytrefol ac yn gartre i mi. Dwi wedi bod ar y ynysoedd hyn ers 6 mlynedd rwan. Dwi'n edrych yn ôl a dwi'n dweud mae hynny i gyd y tu nôl fy ysgwydd, o draws fy ysgwydd. A mi allu dweud, ie, dwi wedi cwblhau rhywbeth sydd yn wych i ddweud, rili. See